Chasalni horo Salka thana police ni kaisa bodol naitukmung khlaiwi Rajakhor Agulini College Tila amchaini simi khoroksa phekjaknai manwi phalnaino romkha, romjaknaini mung wngkha Nahid Mia. Police bini scooty ni simi 3 lakh rangni phekjaknai manwi mankha. Police ni thani o koktwma phaiwi sokphaikha Rajakhor Agulini College Tila Jogohori Mura bai khopjak dalbidal amchaio phekjaknai manwi phalmani kwbangmano wngwi tongkha. A phekjaknai manwini baniya khlainaino romnani bagwi Salka thanani kaisa bodol swnamwi naitukmungo nokhorkha. Chasalni horo huijak koktwmani bisingtwi Salka thanani police College Tila amchaio naitukmung khlaiwi Nahid Miano romkha. A salo Salka thanani police okra naikolnai Rana Chatterjee koktwma thumnairokni bwskango sawi khwnarikha. গতকালকে আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন ছিল যে কলেজ টিলা এবং আপনার জোহরি মোড়া এরিয়ার দিকে আপনার স্কুটি দিয়ে ঘুরে ঘুরে ড্রাগস সাপ্লাই করছে, একটা গ্যাং আছে ইনভলভ এখানে। তো এই খবরের পরিপ্রেক্ষিতে আমরা এসডিপিও সদর শ্রী দেবপ্রসাদ রয়ের নেতৃত্বে আমরা একটা টিম গঠন করে আমাদের ইন্সপেক্টর বিকাশ দেববর্মা এবং sub inspector Suvendu Das, ইন্সপেক্টর সঞ্জয় দাস এবং সাব ইন্সপেক্টর কৃষ্ণধন দেবনাথের নেতৃত্বে আমরা টিম গঠন করে আমরা এই সমস্ত গ্যাংটাকে ধরার জন্য একটা প্ল্যান করি এবং এই অ্যাকর্ডিংলি আমরা সেই গ্যাংয়ের যে মেইন কিংপিন নাহিদ মিয়া, তাকে আমরা ধরতে সক্ষম হই কলেজ টিলা এরিয়া থেকে। তারপর পরবর্তী সময় তার কাছ থেকে আমরা হিরোইনের তিনটি সফট কেস আমরা বরবৎ করি, সিজ করি। সেই স্কুটি দিয়ে ঘুরে ঘুরে আপনার আগরতলা শহরের বিভিন্ন এলাকাতে এই হিরোইন আপনার স্কুল কলেজের বাচ্চাদের বিভিন্ন জায়গাতে ও সেল করতো। Bureau Report, Kok Khorang.